Aleluya, nɔvinyewo megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkekea me la. O Yesu neyra mi loo, Yesu neyra mi, Yesu neyra mi, Yesu neyra mi, Yesu gbɔ ye yayra tsona vana suna ame si. Yesu neyra mi. Eya ta megaxa nu o nɔvinye. Ɖo to gbe sia ɖa. Alléluia. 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 Ela ɖe go ala ɖe tso xaxawo me. Nɔvinye nuxaxa ma na le aɖu dzi o loo. Konyifafa hã ma na le aɖu dzi kpɔ gbeɖe o. Yesu koe ye ŋu la ɖo ŋu ɖo. Elabe agakpe sesẽ ye nye Yehowa loo. Yes, yes, nɔvinye, Yesu koe ye nye míaƒe ŋuɖoŋuɖo. Labe agakpe sesẽ wònye na nye kple wò loo, nɔvinye. Aɖu dzi o, konyifafa mene naɖu dzi o la. Yesu ko ye nye nye ŋuɖoɖo. Agakpe sesẽ ye nye Yehowa loo. Nuxaxa mana naɖu dzi o. Konyifafa mana naɖu dzi o. Yesu ko ye nye míaƒe ŋuɖoɖo. Agakpe sesẽ ye nye Yehowa mía tɔ loo. Aleluya! Nɔvinyewo medo gbe na mi le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me la. Yes! Hallelujah! Hallelujah! Mawu ne nya mi egbea, nɔvinye, elabe Mawu wɔ nukunu na nye kple wò. Yes! Medi be nàkpɔ nukunu le wò agbe me la, nɔvinye. Yesu be nàɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go afia la, le nukunu siwo dzɔdzɔ le agbe me ta la. Ye! Gbeɖe, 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 gbeɖe. Mekpɔ ame ƒe kum o la, nuteƒewɔlae nye Yehowa. Alelu. Mawu mekpɔna ame kum o lo, mekpɔna ame kum o. Nɔvi nye, enye nenema. Nuteƒewɔlae nye Yehowa. Ne edo ŋugbe la, ewɔnɛ godogodo. Nɔvinye eya ta ɖo la se gɔme be ewɔ wo be nàtrɔ si nuteƒewɔla le ye me. Ela ya nuteƒe elabena nuteƒewɔla ye etɔ nye loo. E e e e e Yesu yɔ la. Yema nɔvinye mele nukunu kpɔ le agbe me o ɖe. Yesu be nàɖe ƒe kɔkɔe ɖe go afia la. Nu ka le dzɔdzɔm o? Elabe eƒe nya nu meyina o. Aleluya. Mawu ƒe nya meyina o loo. Ko edze be nɔ akpe dem nɛ. Ne ewɔe nɔ ko da akpe nɛ. Da akpe nɛ. Da akpe nɛ. Da akpe nɛ. Yesu ye. Mebe Yesu ye la nɔvinye. Anye nenema. Akpe akpe. Aleluya. Aleluya. Nɔvinye akpe kakaka be le todzigaƒoƒo ya me eye ala se egbe ƒe mawunya si ke Mawu gatsɔ be miakudo miaga ayi ɖe emegbea le eƒe dɔmenyo la ta. Mawu ne yra o elabena Mawu wònye. Mawu ɖeke megale sɔ kple o eya ta ye koe míada akpe na gbe sia gbe le eƒe nuwɔnawo katã ta. Ta medi be gaƒoƒo ya me la, nye kple míayi ɖe eh, Mawu ƒe nya me le ŋdi ya elabe Mawu nyo na mí eye wòdi bena míanye dziɖulawo le míaƒe agbe me eye bena eya ya yeaɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fia le nye kple woƒe agbe me. Leke nawɔ ne ate ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbe me o? Ye nye sia me mígayi fifia. Eye to ma me la, nàkpe ɖe ɖe sia ɖe ta elabena eka ɖe edzi eɖo xɔse ɖe edzi bena eye wɔ ɖe sia ɖe ɖe eye míaƒe mía nu eye dziɖuɖu sua mía si le ya me. Aleluya. Mawu ne yra wò de ya. Akpe ɖe Mawu ƒe dɔwɔnawo ta le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabena ame nya be alada akpe ɖe ɖe sia ɖe ta. Elabe ewɔa ɖe sia ɖe na wònyo la. Nenye be nyateƒee nele eme. Aleluya. Ke le ŋdia, nɔvinye, medi be kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me. to xɔse me. Nɔvinye, le Kristo me, ne nàkpɔ ɖokuiwò nyateƒe be le Kristo me la, edze be nàkpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me eye nàte ŋu axɔ nu tso eyama gbɔ eɖikeke manɔŋui. Medi be agagblɔ nya ma le ase ke. Kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me eye nàte ŋu axɔ nu tso eyama gbɔ eɖikeke manɔŋui. Nɔvinyewo le Kristo me, nenye be Kristotɔ ɖe kpekpe alo Mawu ƒe viwo ko míenye eye mítrɔ dzime va Kristo gbɔ le eƒe dɔ si ke wòwɔ na nye kple wò ta eye eka ɖe edzi eye assurance le asiwò ɖe edzi bena nyateƒe yele xexea me tsã le nu vɔ̃ me. Vɔ ke Kristo va ku ɖe ye ta la, ye na sɔ bena ɖi yetrɔ zi eyama tɔ. Ta ye wòadze eye wòaɖe fia kɔtɔe le agbewò me. Esi ke la na dzesi wò ŋutɔ bena alatɔ makpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me. Hafi nàte ŋu kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me la, edze be nàɖo xɔse. Elabe xɔse manɔe me la, màte ŋu kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me o. Eya ta mele gbɔgblɔm le tanya me bena kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me eye nàte ŋu axɔ nu tso eyama gbɔ eɖikeke manɔŋui. Elabe menye eye meka ɖe edzi eye medi be mana kakaɖedzi yawo esi ke mexɔ nya ya tso aƒe mía Aƒetɔ gbɔ, míaƒe Mawu gbɔ bena míawo katã míate ŋu akpɔ mía ɖokuiwo le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me ale bena nu siwo míbiana la nate ŋu asu mía si eɖikeke manɔŋui. Elabe geɖe la, míbia nuwo vɔ ɖe mebia be ɖe míxɔnɛa? Mílɔ̃na bia bia nu tsoa Mawu gbɔ ɣesiaɣi, ke ɖe míexɔnɛa? Biabia nye ma. Míelɔ̃na biana nu tso míaƒe Mawu ke gblɔ na mí be ɖe mítɔ zi etɔ̃ eye míele eme eye míkpɔa mía ɖokuiwo le yeƒe ŋusẽa me to xɔse me ɖee. Ɖe mí eye míbia nu ɖe ɖe míxɔnɛ tso ma gbɔ mahã? Biabia nye sia na nye kple wò le gaƒoƒo ya me eye medi be nàɖo ŋuti na ɖokuiwò. Míelɔ̃na biana nu tso Mawu gbɔ ɣesiaɣi elabe etɔ eye wònye na mí eye abe viwo ne eyama la, edze be ne míbia nu tso eya gbɔ la, ele klalo alo le ready be yeana mí. Alo menye nenema wòyina nenema wòyina. Menya be wotsa enye ame ke nenye be eɖe srɔ̃ dzi vi la, vi asiwò ne be viawo bia nu ɖe la, ele atsɔe nɛ. Alo menye nenema oa? Nenema wòyina ema. Eye wònye ɖoɖo nye toa. Gake viwo kee nye eviwo ke adzi ɖe. Eɖo la nya bena ɖe ŋusẽ ɖe le asiwò eye viwò la kpɔ eɖokui le ŋusẽ ma me. Le xɔse me elabe le kpɔ nu be yetɔ ye le akple yenɔ le afi ma. Kaka le dzi bena ne ya etɔ ko nye be ne ebiɔ la, eya nya be ele asiwò. Mele asiwò, mele asiwò, eya menya nya ma o, eya xɔse ɖe si bena ne yebia nu yetɔ alo yenɔ la, yeaxɔ tso egbɔ. Ɖikeke manɔ ŋui. Alo menye nenema wòyina oa? Eye menya be nenye be ele asiwò la, nenye be viwò va gbɔwò la, ala nɛ enumake. Mado taflatsi nɛ o. Ɖewohĩ ne mele asiwò la, eko. Gake la do ŋugbe nɛ be etsɔ anyitsɔ ama etsɔe na wò. Elabe ehiã be nàwɔe nɛ elabe viwò wòe dzi. Nenema tutu wòle mí le na Mawue ma. Eya ta medi be enya ya gbɔgblɔ na nye kple be ɖe nàkpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ la me to xɔse me eye nàte ŋu axɔ nu tso eyama gbɔ eɖikeke manɔ eme alo ɖikeke manɔ ŋui. Elabe míelɔ̃na biana nu tso tso Mawu gbɔ ɣesiaɣi henɔa mɔ kpɔm be natsɔe na mí. Ke ɖe míexɔnɛa? Biabia ma. Vɔ gake Yesu ŋutɔ gblɔ na mí bena ne míbia la, ye la na mí. Alo ye míbia la, wo la na mí. Ne míƒo ʋɔa la, woaʋu ʋɔa na mí. Eye nenye be mídi la, míakpɔe. Ɖe mabia se be ɖe ele ʋɔa ƒom ɖe alo ke le biabia ɖe wole wonana wɔa? Eye ke le ʋɔa ƒom ɖe ele xɔ ma alo le ʋɔa ʋu na wò mahã? Ke le nua di ɖe ekpɔ nɛa? Mídia nu geɖewo, míbia nu geɖewo Mawu eye mí edia mí ƒoa ʋɔtru geɖewo hã be ne ʋu na mí. Vɔ ɖe eyawo le eme vama? Ne mawunyawo le sem la, edze be nànya bena Mawu ƒe nuƒoe nye sia na ye. Elabe Mawu medi bena ɖe nànɔ anyi ko ɖe ne nu siwo dze na wò be nenye tɔwò ye màkpɔe o la, medzɔa dzi na míaƒe Mawu o. Nu kewo nye tɔwò eye màkpɔe o la, nu kewo nye tɔwò eye màxɔe o la, eye ahɔtu siwo le kɔ na wò nya be le aʋu yi nage ɖe eme ne nu siwo be nenye tɔwò eye mele ʋum o la, medzɔa dzi na Yehowa Mawu o. Eya ta ye wògblɔ na mí, Yesu ŋutɔ gblɔ na mí le eƒe nya me bena ɖe míbia, míxlẽna recitation ma gbe sia gbe le Mateo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui adrea me be mibia eye woana mi, miƒo ʋɔa eye woaʋui na mi, eye midi eye miakpɔ. Elabena ame sia ame si ke ƒona xɔ la, woʋuna nɛ, eye ame sia ame si ke dina nu la, ekpɔna nu, eye ame sia ame si ke biana nu la, wonanɛ. Eye Yesu yi dzi gblɔ na mí bena, ke míawo ne míawo ke nye etɔ si ke nye ame gbetɔ míawɔ nu vɔ̃ gake ne mía viwo bia nu ɖe ne wobia abolo ɖe ɖe míatsɔ kpe na wo agbe ɖe ne wobia mí akpa ɖe ɖe míatsɔ da ɖe teƒe agbe ɖe enu yiwo katã wonye enu ka o dzesi ke ye Yesu Kristo le ɖem fia nye kpli o bena ɖe ke mi trɔ zi ye tɔ ɖe mi ɖo la bia nu ye eye axɔ tsi gbɔ la be le ready bena enuwo do le esi vɔ eye dzi woaganɔ fu kpem mahã. Ʋɔtru si ke me exɔ exɔ ke me tsɔ nuwo da ɖo le eƒe safue hã le edzi ele esi vɔ. Ne yevi bia be yeatsɔ safue nɛ la, ne matsɔe nɛ oa? Alo ne ƒo ʋɔa ɖe maʋui na ye oa hã abe yeaʋui na wò. Nɔvinye, vɔ nu ka tae Yesu mele xɔ ya ʋu na wò ɖo? Nu ka tae mele enua kpɔ xɔm o? Enu ka tae mele wò asime nuwo dzi sum o? Nɔvinye, Yesu medi megblẽ wò ɖi o la. Ke nenye be eva gbɔ ko la, edi be nàɖo elema me tɔ ya alo nu ke xɔa nu xɔasia me tɔ ya. Eye míaxlẽ fifia le Biblia me le Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gba eta gbãtɔ ta kpukpui ame atɔ̃ mebe Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ eta gbãtɔ kpukpui ame atɔ̃a me. Ne míaxlẽ le French me tutugbalẽ be vous, vous qu'il garde par sa puissance au moyen de la foi. Vous qui, par, sa, par la puissance de Dieu, êtes-vous gardés par la foi. Mise gɔmea. Qui dans la puissance de Dieu sommes gardés par la foi. Alléluia. Ame siwo ŋu wotɔ wotɔ kpɔ ɖo kple Mawu ƒe akpoxɔnu to xɔse me. Ame siwo ŋu wodzɔ le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me. Míawo kewo le Kristo megbe ɖi. Míawoe nye ame siwo ŋu wodzɔ le Mawu Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me. Ye gɔme na mègale ɖokuiwò si o. Wotrɔ dzɔ wò, wotrɔ dzi wò. Eye azɔ la, wole ŋuwò dzɔm le Mawu me. Wole ŋuwò dzɔm, Mawu le ŋuwò dzɔm le eɖokui me. To eƒe ŋusẽ me, to xɔse si ke nèɖo ɖe eya ma dzi tae. Eya ta megblɔ be ɖe míelɔ̃na biana nu tso Mawu gbɔ ɣesiaɣi ke ɖe míxɔnɛa? Hafi nàtrɔ va xɔ nu tso Mawu gbɔ la, eɖo nàkpɔ wò ametia bena Mawu ƒe kpɔtɔtɔ ƒo xlã yi va kpe ɖo eye gɔme ye le Mawu me. Eta ye Biblia gblɔ be ame siwo ŋu wotɔ kpɔ ɖo kple Mawu ƒe akpoxɔnu to xɔse me. Nɔvinye, esi ke nèva Kristo gbɔ la, kpɔ ɖokuiwò le Kristo me. Eta gbɔ be kpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me. Ne akpɔ ɖokuiwò le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse me la, eye eye ne edo gbe ɖa nɛ la, ebia nu sia nu la, axɔ tso eyama gbɔ. Elabe eyama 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 tɔe ne trɔ zu. Eyama tɔe nye kple mi trɔ zu. Eya ta ye wòtɔ kpɔ ƒo xlã mi ɖo. Eya ta eya ta míetrɔ zi ame siwo ŋu wodzɔ le Mawu ƒe ŋusẽ me to xɔse si ke míɖo ɖe Mawua dzi me. Aleluya. Mele dzi ge na mi zã ɖe ya. Amen.